тыва дылым, дамыр-ханда тудуштур сен, тыва дылым. Амыр-менди, бөгүнгү темавыс кол сөс биле сөглекчиниң аразында тире. Чугула кежигүннери иелээ адаарының падежинде чүве ады-биле илереттинген домакка кол сөстүң сөөлүнге тирени салыры. Бирээде, кол сөстүң сөөлүнге дээрге, болза деп көрүзүкчүлер турбас болза, ынчан тирени салыр. Чижээ: аңчы-малчын чонум чурттаан Тыва, өскен-төрээн чуртум. Ийиде, сөглекчиниң соонга чоруур, турар, болур, апаар деп холбакчы сөстер турбас болза, ооң мурнунга тирени салыр. Чижээ: чыжыргана, эм шынарлыг, кат. Үште, кол сөс биле сөглекчи чүве ады уткалыг хереглеттинген өске чугаа кезээ-биле илереттингенде, кол сөс биле сөглекчиниң аразынга тирени салыр. Чижээ: эки өөренири сургуул бүрүзүнүң күзели. А кажан тирени салбазыл? Бирээде, бир эвес кол сөстүң сөөлүнге дээрге, болза деп көргүзүкчүлер турар болза, ынчан тирени салбас. Чижээ: Малчын-оол дээрге класста эки өөреникчи. Ийиде, ат сөстүг сөглекчи холбакчы сөстүг болза, ооң мурнунга тирени салбас. Чижээ: кайгамчык бойдустуг оранга төрүттүнгеш, өзери биске чоргаарал болгаш ыдыктыг чүүл болур. Түңнээрге, тыва дылывыстың домактарының иштинге бижик демдектери, ылаңгыя тире демдекти салыры чугула. Бөгүнгү дамчыдылгавысты доозуп тур бис. Ужурашкыже байырлыг. Тыва дылым, дамыр-ханда тудуштур сен, тыва дылым.